Parittañca maggatañca dhammapaccayā maggato dhammo uppajjati, natthi paripaccayā maggate gate ca vuttho ca paccayā maggatā nibbanti. Vipākamaggataṃ ekakkhaṇañca vuttho ca paccayā tayo khaṇā dukkhante parittaṃ tikkhanti. Parittañca maggatañca dhammapaccayā paritto ca maggato ca dhammā uppajjanti, atthi paripaccayā. Vipākamaggataṃ ekakkhaṇañca vuttho ca paccayā tayo khaṇā dukkhante. Vipāke maggate gate ca mahābhūte ca paccayā cittasamuṭṭhānaṃ rūpaṃ parittaṃ tikkhanti. Vipākamaggataṃ ekakkhaṇañca vuttho ca paccayā tayo khaṇā dukkhante. Vipāke maggate gate ca mahābhūte ca paccayā karatta rūpaṃ parittaṃ dhammapaccayā paritto dhammo uppajjati, na nānānāpaccayā, na sammanānāpaccayā, na aññamaññapaccayā, na upanissayapaccayā, na purejātapaccayā, na pacchājātapaccayā, na āsevanāpaccayā, na kammapaccayā, na vipākapaccayā, na āhārapaccayā, na indriyapaccayā, na jhānapaccayā, na maggapaccayā, na sampayuttapaccayā, na vippayuttapaccayā, no natthipaccayā, no vigatapaccayā, na hetuyā ekaṃ, na ārammaṇarupañca, na dvitiyā dvādasa, na nānānārupañca, na samanantare, na aññamaññe, na upanissayarupañca, na purejāte dvādasa, na pacchājāte sattādasa, na āsevane sattādasa, na kamme sattā, na vipāke sattādasa, na āhāre, na indriye, na jhāne, na magge ekaṃ, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, no natthiyā pañca, no vigate pañca. Hetupaccayā na ārammaṇe pañca, na dvitiyā dvādasa, na nānānāre pañca, na samanantare pañca, na aññamaññe pañca, na upanissaye pañca, na purejāte dvādasa, na pacchājāte sattādasa, na āsevane sattādasa, na kamme sattā, na vipāke sattādasa, na sampayutte pañca, na vippayutte tīṇi, no natthiyā pañca, no vigate pañca. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ, nānānāre samanantare sahajāte vigate avigate ekaṃ. Parittaṃ dhammasaṅkhāto paritto dhammo uppajjati hetupaccayā. Parittaṃ ekakkhaṇaṃ sahatthā tayo khaṇā dukkhante parittaṃ tikkhanti. Maggataṃ dhammasaṅkhāto maggato dhammo uppajjati hetupaccayā. Maggataṃ ekakkhaṇaṃ sahatthā tayo khaṇā dukkhante parittaṃ tikkhanti. Appamāṇaṃ dhammasaṅkhāto appamāṇo dhammo uppajjati hetupaccayā. Appamāṇaṃ ekakkhaṇaṃ sahatthā tayo khaṇā dukkhante. Parittaṃ dhammasaṅkhāto paritto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā, adhipatipaccayā, nānānāpaccayā, samanantarapaccayā, sahajātapaccayā, aññamaññapaccayā, nissayapaccayā, upanissayapaccayā, purejātapaccayā, āsevanapaccayā, kammapaccayā, vipākapaccayā, āhārapaccayā, indriyapaccayā, jhānapaccayā, maggapaccayā, sampayuttapaccayā, vippayuttapaccayā, atthipaccayā, natthipaccayā, vigatapaccayā, avigatapaccayā. Hetuyā tīṇi, ārammaṇe tīṇi, adhipatiyā tīṇi, avigate tīṇi. Parittaṃ dhammasaṅkhāto paritto dhammo uppajjati na hetupaccayā ahetukaṃ. Parittaṃ ekakkhaṇaṃ sahatthā tayo khaṇā dukkhante parittaṃ tikkhanti. Ahetukaṃ parittaṃ tikkhanti. Vicikicchāsahagate uddhaccasahagate khandhe sañcatto vicikicchāsahagato uddhaccasahagato moho. Parittaṃ dhammasaṅkhāto paritto dhammo uppajjati nādhipatipaccayā. Parittaṃ ekakkhaṇaṃ sahatthā tayo khaṇā dukkhante parittaṃ tikkhanti. Maggataṃ dhammasaṅkhāto maggato dhammo uppajjati nādhipatipaccayā. Maggate khandhe sañcatto maggatādhipati. Vipākamaggataṃ ekakkhaṇaṃ sahatthā parittaṃ tikkhanti. Appamāṇaṃ dhammasaṅkhāto appamāṇo dhammo uppajjati nādhipatipaccayā. Appamāṇe gaṇhitaṃ tattha appamāṇādhipati. Parittaṃ dhammantaṃ tattha paritto dhammo uppajjati, na purejā tappaseyya arūpe parittaṃ. Ekaṃ khandhaṃ taṃ tattha tayo khandhā parittaṃ tiṭṭhanti. Maṅgalaṃ dhammantaṃ tattha maṅgalo dhammo uppajjati, na purejā tappaseyya arūpe maṅgalaṃ. Ekaṃ khandhaṃ taṃ tattha tayo khandhā parittaṃ tiṭṭhanti. Appamāṇaṃ dhammantaṃ tattha appamāṇo dhammo uppajjati, purejā tappaseyya arūpe appamāṇaṃ. Ekaṃ khandhaṃ taṃ tattha tayo khandhā parittaṃ dhammantaṃ tattha paritto dhammo uppajjati, na pejāsā tappaseyya na ativaṇṇā passeyya parittaṃ. Ekaṃ khandhaṃ taṃ tattha tayo khandhā parittaṃ tiṭṭhanti. Maṅgalaṃ dhammantaṃ tattha maṅgalo dhammo uppajjati, nātivaṇṇā passeyya vipākaṃ amaṅgalaṃ. Ekaṃ khandhaṃ taṃ tattha tayo khandhā parittaṃ tiṭṭhanti. Appamāṇaṃ dhammantaṃ tattha appamāṇo dhammo uppajjati, nātivaṇṇā passeyya vipākaṃ appamāṇaṃ. Ekaṃ khandhaṃ taṃ tattha tayo khandhā parittaṃ dhammantaṃ tattha paritto dhammo uppajjati, na kammaṃ passeyya paritte khandhe taṃ tattha parittaṃ ceraṇaṃ. Maṅgalaṃ dhammantaṃ tattha maṅgalo dhammo uppajjati, na kammaṃ passeyya maṅgale khandhe taṃ tattha maṅgalaṃ ceraṇaṃ. Appamāṇaṃ dhammantaṃ tattha appamāṇo dhammo uppajjati, na kammaṃ passeyya kusale appamāṇe khandhe taṃ tattha appamāṇaṃ ceraṇaṃ. Parittaṃ dhammantaṃ tattha paritto dhammo uppajjati, na vipākaṃ passeyya parittaṃ. Ekaṃ khandhaṃ taṃ tattha tayo khandhā. Maṅgalaṃ dhammantaṃ tattha maṅgalo dhammo uppajjati, na vipākaṃ passeyya maṅgalaṃ. Ekaṃ khandhaṃ taṃ tattha tayo khandhā. Appamāṇaṃ dhammantaṃ tattha appamāṇo dhammo uppajjati, na vipākaṃ passeyya kusalaṃ appamāṇaṃ. Ekaṃ khandhaṃ taṃ tattha tayo khandhā. Parittaṃ dhammantaṃ tattha paritto dhammo uppajjati, na jānaṃ passeyya na maggaṃ passeyya na vippayuttaṃ passeyya arūpe parittaṃ. Ekaṃ khandhaṃ taṃ tattha tayo khandhā. Maṅgalaṃ dhammantaṃ tattha maṅgalo dhammo uppajjati, na vippayuttaṃ passeyya arūpe maṅgalaṃ. Ekaṃ khandhaṃ taṃ tattha tayo khandhā. Appamāṇaṃ dhammantaṃ tattha appamāṇo dhammo uppajjati, na vippayuttaṃ passeyya arūpe appamāṇaṃ. Ekaṃ khandhaṃ taṃ tattha tayo khandhā. Na hetuyā ekaṃ na dvitiyā tīṇi, na purejāte tīṇi, na pacchājāte tīṇi, nātivaṇṇe tīṇi, na kamme tīṇi, na vipāke tīṇi, na jāne ekaṃ, na magge ekaṃ, na vippayutte tīṇi. Hetupaccayā na dvitiyā tīṇi, na purejāte, na pacchājāte, nātivaṇṇe, na kamme, na vipāke, na vippayutte tīṇi. Na hetupaccayā ārammaṇe ekaṃ, nānante ekaṃ, avegante ekaṃ. Paritto dhammo parittaṃ dhammaṃ hetupaccayena paccayo. Parittaṃ hetusampayuttakānaṃ khandhānaṃ cetanasambhūtānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo parittaṃ tiṭṭhati. Maṅgalo dhammo maṅgalaṃ dhammaṃ hetupaccayena paccayo tīṇi. Appamāṇo dhammo appamāṇaṃ dhammaṃ hetupaccayena paccayo tīṇi. Paritto dhammo parittaṃ dhammaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Dānaṃ datvā sīlaṃ samādhiyetvā uposathaṃ kammaṃ katvā taṃ paccavagganti. Pubbe sucayānaṃ paccavagganti, ñāṇāgadabbo paccavagganti, vodānaṃ paccavagganti, phīne kilese paccavagganti, vikkhambhite kilese paccavagganti. Pubbe sambuddhaciṇṇe kilese jānanti cakkhuṃ vuttuṃ parittekkhanti. Niccaṃ duvippasannaṃ assādentu abhinandanti. Taṃ ārabbha rāgo uppajjati, domanassaṃ uppajjati. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇassa, phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇassa, ārammaṇapaccayena paccayo.